Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Jangx taux mbuo mienh loz-hnoi zoux naaic, gengh maiv hiuv maaih dauh Njoux Ziouv, mbuo mingh dorngc jauv, mingh baaix ganh dauh, dorh daaih zoux mbuo nyei Ziouv, hnamv jienv haih njoux duqv mbuo. Fiou taux haaix zanc maiv duqv baengh orn, yie oix mbuox yietc zuangx mienh muoz, maaih nduqc dauh Ziouv haih njoux duqv mbuo. Haaix dauh daaih sienx kaux ninh, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi bun mbuo lomh nzoih goiv-nyouv, yienx jiex siang-maengc yiem Ziouv Yesu, cingx duqv baengh orn, dunh yunh yietc liuz nyei maengc, ziangh jienv yiem Ziouv Yesu, gengh duqv yietc liuz orn-lorqc. Mbuo sienx nyei mienh oix zuqc hnamv ndoqc, dongh jiex daaih mbuo za'gengh kouv, weic zuqc nyieqc nyei maiv haih njoux mbuo. Kungx maaih nduqc dauh Njoux Ziouv, dongh haih njoux mbuo lingh wuonh. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic aac, yie liuz zanc tov zorqv yie mienh muoz-doic, meih gunv yiem haaix norm guoqv oc, benx haaix fingx yaac zeiz. Naaiv diuh nzung baaix ganh dauh Ziouv nor, zeiz nyei oc mienh muoz-doic, korv-fiqv haic meih nyei ong-taaix-ngaeqv. Ih zanc orqc jiex seix mi'aqv, dongh wuov ninh mbuo maiv duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx wuov. Naaiv se jiex daaih yaac mbuo maiv haih fungc zoux aqv. Baac mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih zanc orqc mbuo haih duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Maaih ziex dauh mbuo Iu-Mienh fai canh zeiv mienh muoz ganh fingx mienh yaac zeiz, duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz zipv Ziouv Yesu benx ninh mbuo Njoux Ziouv. Nor mv baac maaih deix yaac aengx zuqc nduov mingh. Nor orqc, hnangv naaiv nor, sienx liuz Ziouv aengx zuqc nduov mingh, aengx daaux nqaang, maiv longc Ziouv aqv. Naaiv se gengh nyei korv-fiqv haic. Nor mienh muoz-doic, weic naaiv orqc, Ziouv Yesu nyei Ging-Sou mbuox mbuo gorngv oix zuqc faix fim, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Dongh wuov Ziouv Yesu gorngv naaiv se gengh nyei zien haic. Ih hnoi naaiv mbuo aengx duqv muangx fin-saeng gorngv taux da'luoqc wuov dauh. Da'luoqc wuov dauh se yiem Zong-Guoqv nor orqc, se maaih ziex dauh jauv-zei mienh muoz-doic hiuv duqv naaiv dauh longx nyei, hiuv duqv gauh longx yie orqc. Zien Njoux Ziouv se kungx maaih nduqc dauh se Ziouv Yesu hnangv. Mbuo naaiv hnoi zieqv duqv naaiv dauh Ziouv Yesu, se naaiv dauh Ziouv Yesu, naaiv dauh Njoux Ziouv, zien Njoux Ziouv, ninh hnamv mbuo, ninh daic weic mbuo. Nor orqc, mienh muoz-doic, dongh wuov mv gaengh zipv Ziouv, sienx Ziouv wuov, sipv wuov dauh, mbuo sienx wuov dauh wuov, ninh siev ninh maengc bun meih nyei fai? Ninh laengz waac gorngv meih jiex seix mingh nor, meih nyei lingh wuonh duqv njoux nyei fai? Se gorngv orqc, mbuo sienx wuov dauh maiv duqv siev maengc bun mbuo, maiv duqv laengz waac nor, bun mbuo aengx hnamv mangc nzunc orqc. Ih zanc naaiv juix naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv. Fin-saeng ninh gorngv yiem naaiv Maako Sou 13 zaang da'5. Naaiv i yiemc Ging-Sou hnangv orqc. Mv baac mbuo duqv haiz fin-saeng porv mengh gorngv muonc nyei jiex daaih camv norm leiz-baaix aqv. Naaiv gengh nyei laengz zingh orqc. Yiem Maako Sou 13 zaang da'5 naaiv Ging-Sou gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Oix zuqc faix fim, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Maaih mienh camv nyei oix longc yie nyei mbuox daaih gorngv, Yie dongh Giduc aqv. Ninh mbuo ziouc nduov mienh camv. Naaiv orqc, bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Da'luoqc dauh yie gorngv taux mbuox mbuo se mangc da'hnangv deix nor, ninh mbuox nyei qiex nor gorngv Janx-Kaeqv waac naaic, 蕭全, yie mv haih gorngv, mv gaamv gorngv oc. Naaiv yiem wuov 1814, 1864, ninh nyei hnyangx-daauh ninh cuotv seix yiem zuqc douc ndau, ninh yiem Janx-Kaeqv deic-bung nor. Ninh, mbuo gorngv se ninh benx wuov yietc biauv mienh, mv baac ninh benx da'feix wuov dauh dorn. Ga'naaiv yie mangc gorngv ninh mbuox ninh laengz gorngv ninh benx wuov Yesu nyei youz. Mbuo yiem naaiv mbuo haiz tengx jangx nduov mbuo mv zuqc nor lorqc. Mv baac ziangh hoc taux mbuo yiem zuqc wuov deix dorngx nor, mbuo mienh ga'sie maaih haaix guang mbuo muangx hiuv, mv baac ninh haih nduov zuqc mbuo nyei. Se gorngv mv zeiz haaix nor, maiv mienh nduov zuqc lorqc. Wuov deix mienh mv baac camv nyei, mv zeiz hngongx nyei mienh. Dongh wuov dauh Janx ninh benx wuov, ninh maaih norm gorn hlo nyei lorqc, ninh mv zeiz piex nyei mienh lorqc. Tin-dorngh nyei guoqv daaih taux aqv, gengh maaih hlo haic nyei baengh orn nor. Jiex gorngv da'feix dauh dorn yiem Janx-Kaeqv deic-bung ninh cuotv seix yiem laangz faix nyei ga'naaiv. Yie mangc deix ninh gorngv ninh mbuo naaic, yiem Janx-Kaeqv deic-bung hnangv mbuo mienh nor, mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo oix ninh zoux hlo nyei orqc, bun zinh bun nyaanh ninh mingh hoqc sou. Ninh mbuo oix ninh maaih duqv gong yiem wuov hungh jaa nyei dorngx nyei, zoux daaih hungh jaa nyei mienh nyei. Ninh oix ninh hnangv naaic. Haih gorngv ninh mbuo fungx ninh mingh doqc sou naaic, ninh doqc sou naaic ninh wuov seng nyei ziangh hoc fai seng fai mbuo heuc ninh, ninh yaac haiz hnyouv kuh yiem gorx. Haiz gorngv maaih mienh naaic, Janx-Kaeqv deic-bung maaih mienh sienx Yesu lauh orqc. Maaih Janx-Kaeqv mienh bun wuov gorngv taux Yesu, gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv bun ninh muangx. Ninh zorqv daaih mangc dangh hnangv, ninh yaac mv doqc, ninh daaih an jienv biauv mv gunv nor. Ninh aengx mingh zoux ninh nyei jauv, aengx mingh zoux, aengx mingh seng da'faam nzunc, seng yaac mv jiex nzunc, ninh hnyouv nzauh nyei, ninh kouv nyei, wuov muonz ninh bueix njormh. Naaiv yie se gorngv cou nyei orqc. Ninh bueix njormh mi'aqv. Ninh buatc maaih dauh ong nor, baeqc nyei siaam, ndaauv nyei siaam yaac baeqc nyei, daaih buangh ninh, yie guaic njiec daaih. Buangh ninh liuz, dauh ong gorngv mbuox ninh gorngv, Mienh naaiv waaic gorx, laih hlopv gorx, mv cing-nzengc gorx. Ninh mbuo gorngv taux dongh ninh norm ziangh hoc naaic, yiem Janx-Kaeqv deic-bung naaic buv in camv haic nor orqc. Haiz gorngv buv in yaac camv, hlopv diuv yaac camv, mienh waaic nzengc aqv. Liuz mv dauh ong-baeqc daaih gorngv mbuox ninh nor liuz aeqv, dauh ong-baeqc gorngv mbuox ninh, mienh laih hlopv, mienh mv cing-nzengc, mienh waaic haic, gorngv baac liuz aeqv, dauh ong-baeqc baeng zuqc ndaauv daaih jouc paaix ninh ga'sie daaih, ninh buatc zorqv ninh nyei jaang, zorqv ninh nyei hlan, zorqv ninh gu'nyuoz ga'naaiv zorqv cuotv nzengc mingh, aengx zorqv siang-jaang, siang-hlan, siang-ga'naaiv daaih dapv jienv ninh, aengx mbuox ninh gorngv, Yangh naaiv jiex meih benx siang nyei, meih cing-nzengc aqv nor. Hnangv nor nor maaih dauh gengh hnangv nor gorngv ninh mbuo, mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo muangx ninh gorngv longx nor, mbuo za'gengh hmuangx bieqc haaix norm ndoqv ni. Ging-Sou yaac gorngv nyei niaa, gorngv mbuo sienx Yesu mienh zuqc siang ni. Naaiv gengh haaix dauh hiuv, Tin-Hungh gengh daaih zoix yungz ninh jiex saah? Tin-Hungh gengh bun siang hnyouv hnangv Ndaawitv gorngv nor saah? Mienh naaic zungv daaih hnangv naaic sienx nyei. Ninh naaic ninh duqv naaic mi'aqv. Mv baac ninh aengx la'kuqv norm mbeix liuz naaiv da'nqaang mingh seng ninh nyei jauv, seng gorx yaac ndortv mingh. Seng ndortv mingh haiz gorngv ninh aengx da'nqaang mingh doqc mangc ninh tract wuov, doqc zinh ndaangc Yesu mienh bun wuov doqc aqv. Deix tract gorngv taux tin-dorngh Diex, gorngv taux Die, gorngv taux Yesu zoux Dorn. Aengx gorngv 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 jienv mingh aqv, ninh doqc doqc gorx, ninh muangx haiz, ninh laaic gorngv ninh yaac benx dauh dorn, Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu benx da'yietv dauh, ninh benx da'nyeic dauh, ninh hnangv naaic funx mi'aqv. Haaix nor gorngv, aengx wuov douc yaac mv gorngv muonc aqv. Liuz nqa'haav nangc lauh maaih dauh Mormon Janx ngaeqv ninh gaengh aeqv, naaic gaax ninh, Meih zipv Yesu mi'aqv? Nor ninh mbuo naaic ninh nor. Liuz dauh Mormon gorngv mbuox ninh, Meih zipv Yesu daaih caux yie mbuo weic zuqc Joseph Smith benx nqa'haav laai wuov dauh zunh box sai. Mv maaih cuotv liuz ninh, ninh benx nqa'haav dauh naaic jienv haic. Aeqv, ninh gorngv nyei waac haaix nor mbuo oix zuqc zipv, oix zuqc sienx, mbuo duqv benx Yesu nyei mienh. Ninh zungv daaih hnamv hnamv gorngv, Yie zungv benx Yesu nyei youz, benx Tin-Hungh nyei Dorn. Joseph Smith naaic benx zunh doqc sai hnangv naaic, yie hnangv nor mingh sienx ninh, yie ganh zungv gauh longx deix Joseph Smith mi'aqv. Yie cingx hnangv nor qiemx zuqc zipv Joseph Smith, hnangv sienx Joseph Smith nyei. Yie haiz nor gorngv dauh, mv dauh Mormon nyei missionary, ninh mbuox heuc Robert. Ninh koi ninh nyei Ging-Sou daaih bun mangc, koi Ging-Sou doqc mangc gorngv, Mv maaih niaa, Tin-Hungh maiv da'nyeic dauh Dorn niaa. Tin-Hungh gorngv, Ging-Sou gorngv Yesu naaic the only Son hnangv niaa nor. Nqa'haav ninh aengx maaih deix Yesu mienh yaac oix ninh hiuv Ging-Sou gauh camv deix, daaih hnangv mbuo naaic hnyouv longx nyei oix njaaux. Njaaux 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 jienv mingh ninh yaac guai nyei nyuoqc. Maaih deix baav mbuo njaaux mienh, mv baac mienh Ging-Sou mv hiuv mbuo camv, mv baac cong-mengh ninh gauh hlang mbuo nyuoqc. Ninh mangc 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 mingh naaiv, ninh mbuo deix mienh naaic gorngv guai nyei haih njaaux yie, mv baac maaih deix mangc daaih ninh mbuo mv nangc hiuv. Yie mangc daaih hiuv mingh ndaangc deix mi'aqv. Ninh mbuo mangc mangc buatc ninh ganh fiev ninh Ging-Sou aqv. Gaaix gaaix ninh Ging-Sou, fiev fiev ninh Ging-Sou taux wuov heuc only norm dorngx wuov, only ninh zorqv mbiuv guangc mingh, ninh fiev jienv ninh mbuox Hongh Siaaux Cuon. Wuov nzunc hnoi Ging-Sou maaih Yesu caux Hongh Siaaux Cuon i dauh dorn, Tin-Hungh maaih i dauh dorn mi'aqv nyuoqc. Aeqv, nor ninh sai benx da'nyeic, ninh benx Yesu nyei youz. Aeqv, nzunc hnoi ninh jiez gorn njaaux mienh, njaaux mienh, njaaux taux Yesu nyei jauv yaac njaaux taux ninh ganh. Aeqv, ninh njaaux jienv mingh, ninh gorngv Tin-Hungh mbuox Yiutai Mienh gorngv ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn Yesu daaih bun Yiutai Mienh zoux ninh njoux Ziouv wuov zanc naaic, mv zeiz Tin-Hungh mv maaih ninh. Mv zeiz Tin-Hungh mv maaih dauh dorn yiem tin-dorngh, maaih nyei, mv baac Tin-Hungh mv mbuox ninh mbuo hnangv. Tin-Hungh siou jienv mv mbuox ninh mbuo. Aeqv, ih zanc nyei ziangh hoc aeqv, Tin-Hungh bun ninh nyei da'nyeic dauh dorn naaiv njiec naaiv Janx-Kaeqv deic-bung cuotv seix benx Janx-Kaeqv mienh. Ninh hnangv nor njaaux yaac mienh yaac sienx aqv, weic zuqc ninh nyei Ging-Sou ganh nyungc deix mi'aqv oc. Haaix dauh daaih gorngv naaiv daaih Ging-Sou gorngv niaa nor, yiem Janx-Kaeqv deic-bung nyei sienx Yesu mienh dongh sienx daaih ndaangc ninh wuov deix yaac jiez gorn maaih deix yaac bieqc hnyouv ninh, yaac zuqc ninh hmuangx zuqc yaac dengv ninh nyei mission nyei nor. Hnangv naaiv ninh benx yietc dauh nduov mv zuqc mbuo mv baac wuov nyei mienh nduov duqv camv nyei. Naaiv zanc yie haiz fin-saeng gorx gorngv naaiv dauh ninh nyei mbuox aqv duqv heuc nyei naaiv orqc. Naaiv dauh dongh wuov gorngv nduov mienh gorngv ninh se benx wuov Giduc aqv, benx Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn aqv. Naaiv yie jangx zuqc 10 lengh hnyangx jiex daaih orqc nyei Janx-Bun Miuc-Doic ninh mbuox yie gorngv se, O, meih njaaux jaav leiz bieqc wuov Jaav-Zei Guoqv, tov yie gorngv cuotv yiem naaiv dienx taaih mbuox wuov Iu-Mienh muoz-doic maiv dungx sienx ninh mbuo nor orqc. Naaiv se dongh naaiv aqv. Nor hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic dongh maaih deix muangx jienv naaiv meih mbuo mingh sienx naaiv dauh nyei gorn orqc, se ih zanc ninh jiex seix mi'aqv, mv baac meih guanh ninh nyei gorn nor, tov meih aengx daaux nqaang nzuonx daaih lorz naaiv zien Ziouv oc. Weic haaix diuc mbuo gorngv ninh maiv zeiz zien Ziouv nor? A'jang fin-saeng gorngv ninh se gorngv ninh se benx wuov Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn. Ging-Sou gorngv, Yo^han Sou da'3 zaang 16 gorngv se, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Se ndoqc Dorn se nduqc dauh Dorn. Ziouv Tin-Hungh maaih nduqc dauh Dorn hnangv. Ninh zorqv Ziouv nyei waac naaiv joux ndoqc Dorn, ndoqc naaiv joux waac cuotv liuz an ninh nyei mbuox bieqc yiem naaiv Ging-Sou. Laauc Yaangh Sou 22 zaang 17 mingh taux 22 gorngv Haaix dauh jangx nqaatv, gunv bun ninh daaih. Haaix dauh oix hopv, gunv bun ninh daaih baeqc baeqc hopv naaiv yungz maengc nyei wuom. 18 gorngv, Yie, Yo^han, longx-longx nyei kuinx meih mbuo, dauh dauh haiz liuz naaiv njunc sou nyei zinh hoz waac nyei mienh. Se gorngv haaix dauh tipv deix waac bieqc naaiv njunc sou, Tin-Hungh oix tipv fiev jienv naaiv njunc sou wuov deix zeqc naanc bun wuov dauh. Se gorngv haaix dauh zorqv deix naaiv njunc sou zinh hoz nyei waac cuotv, Tin-Hungh oix zorqv cuotv wuov dauh nyei yungz maengc biouv nyei buonc, caux yiem wuov norm cing-nzengc zingh nyei buonc, dongh naaiv njunc sou gorngv mengh nyei buonc. Weic naaiv deix hieh zungv sic zoux zorng-zengx wuov dauh gorngv, Zeiz nyei, yie za'gengh daaih siepv aqv. Aamen. Ziouv Yesu aac, tov meih daaih aqv maah! Tov Ziouv Yesu ceix en bun Tin-Hungh nyei zuangx baeqc fingx. Aamen. Yo^han se benx Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ninh fiev Ziouv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou dongh ih jaax hnoi mbuo doqc naaiv se jiex daaih 2000 lengh hnyangx aqv. Nor Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mengh nyei oc, a'jang naaiv gorngv, gorngv haaix dauh oix tipv deix waac bieqc naaiv njunc sou, se tipv mbuo ganh nyei waac bieqc naaiv Ziouv nyei Ging-Sou nor, Ziouv Tin-Hungh oix tipv fiev jienv naaiv njunc sou wuov deix zeqc naanc bun wuov dauh. Se orqc, nyei a'leiz se zeqc naanc dongh wuov mbuo daic mingh mbuo mv duqv faaux mingh tin-dorngh wuov, mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc yietc liuz diev kouv wuov. Naaiv aqv, se gorngv mbuo maiv sienx Ziouv, mbuo tipv wuov mbuo ganh nyei waac bieqc naaiv Ging-Sou. Naaiv se gengh nyei oix zuqc faix fim orqc, mienh muoz-doic. Yiem wuov jiu-baang, dongh wuov dorh jiu-baang nyei mienh, mbuo zuqc zien-zien nyei bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh mbuo, njaaux mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac zien-zien. Mbuo maiv dungx tipv mbuo nyei waac mbuo ganh hnamv daaih nyei jauv njaaux wuov mienh muoz-doic. Ziex norm jiu-baang nyei tipv leiz bieqc wuov jiu-baang liuz, ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei leiz longc gauh jienv Ziouv njaaux nyei waac yiem wuov Ging-Sou. Naaiv mbuo za'gengh nyei zuqc faix fim. Mbuo buatc naaiv dauh Janx-Kaeqv mienh naaiv orqc, naaiv ih zanc ninh nzuonx seix mi'aqv. Dongh Ziouv Yesu njiec daaih wuov, ninh nyei maengc ninh oix zuqc hnangv haaix nor, hnangv naaiv Ging-Sou gorngv nor, Ziouv Tin-Hungh zorqv ninh yungz maengc biouv nyei buonc, zorqv wuov norm cing-nzengc zingh nyei buonc, ninh oix duqv yiem wuov tin-dorngh wuov se Ziouv Tin-Hungh zorqv mingh mi'aqv. Ninh nyei yietc liuz nyei maengc baengh orn nyei wuov ninh piatv mi'aqv. Ging-Sou gorngv jienv Ziouv Yesu gorngv maaih mienh camv nyei daaih nduov gorngv ninh se benx Giduc, yaac a'nduov mienh camv nyei gan ninh. Nor orqc, hnangv naaiv dauh naaiv maiv gunv ninh daic mingh, mv baac ih zanc orqc ninh caux maaih gorn hlo nyei, maaih mienh camv nyei gan ninh. Nor mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo za'gengh nyei hnoi-hnoi doqc Ging-Sou, hiuv duqv Ziouv nyei waac, mbuo ziouc maiv zuqc mienh nduov. Nor aengx bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv borqv jienv mingh gorngv weic haaix diuc Saadaan naaiv baamh gen daaih nduov mbuo. Taux ziangh hoc bun mbuo fingx jiex daaih, ziex duqv mbuo ganh haaix dauh yiem mbuo nyei hnyouv haaix dauh zoux Ziouv. Cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu, za'gengh maiv maaih haaix dauh maaih hnyouv korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Taux ziangh hoc buangh nzengc waaic nyei sic, nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh maiv dungx hnamv taux baamh gen nyei jauv. Zoux bun mbuo piatv tin-dorngh, setv mueiz maaih lamh kaux dorngx zuqc ndortv deic nyuoqc yietc liuz siouc kouv. Mbuo mv zeiz kungx Yesu nyei mienh hnangv. Yesu mienh buangv nzengc lungh ndiev. Ging-Sou mv zeiz kungx gorngv taux mbuo hnangv, gorngv yietc zungv Yesu nyei mienh buangv nzengc lungh ndiev. Yesu mbuox heuc zuqc faix fim, mv zeiz gorngv mbuox mbuo hnangv, gorngv mbuox ziex ziex deix mienh liemh mbuo zuqc faix fim. Weic zuqc haaix norm hnoi jaav nyei Giduc, dongh wuov daaih lorz mbuo wuov dauh, haaix zanc taux mbuo yaac mv hiuv. Mbuo duqv ninh caux daaih caux jienv mbuo yiem mbuo yaac mv hiuv. Ninh taux daaih mangc mangc mbuo, mangc daaih mv diuc jauv nduov mv zuqc mbuo, ninh ganh diuc jauv nduov mbuo. Yie oix nduov mbuo nor, yie yaac haih nyei lorqc. Yie caux mbuo gorngv gorngv gorngv, yie muangx muangx mbuo gorngv gorngv waac, yie muangx daaih mv diuc jauv naaic mbuo nduov, yie nduov mbuo nor mv zuqc, yie ganh lorz ganh diuc jauv nduov duqv nyei lorqc. Hnangv nor, ninh mbuo gorngv, gorngv ninh nyei guanh naaic hiaangx siepv nyei yiem Janx-Kaeqv deic-bung naaic. Hiaangx siepv nyei liuz, Janx-Kaeqv nyei hungh jaa yaac buatc zoux daaih mv zeiz jauv, ninh mbuo gorngv caux ninh, ninh yaac mv muangx, ninh doix-dekc caux hungh jaa. Nqa'haav nor mv lauh ndongc haaix, ninh hiuv duqv hungh jaa zorqv ninh nyei maengc aqv nor, ninh zuqc, ninh daic mingh mv baac ninh nyei guanh mv daic. Ninh liepc nyei gorn-baengx hiaangx jienv mingh nyei oc. Zengc njiec nyei mienh hiaangx jienv mingh, aengx nduov jienv mingh nyei. Mv zeiz kungx yiem Janx-Kaeqv deic-bung hnangv. Naaic se gorngv loz-hnoi ih zanc se yiem nyei longx henv wangc siangx nyei nor. Liuz ih zanc naaiv mv daan yiem Janx-Kaeqv deic-bung, ndau mbuo nyei guanh zunh doz bieqc Vietnam deic-bung mi'aqv. Yie zungv mv hnamv taux naaic, yie zungv mv hiuv taux naaic ndaangc. Nqa'haav laai nzueic mingh Vietnam deic-bung wuov maaih mbuo nyei gong-mienh yiem wuov, ninh mbuo daaih naaic yie, Aav, fin-saeng aac, fin-saeng, meih duqv haiz jiex Yesu nyei youz nyei? Yie gorngv, Haiz jiex nyei niaa, Yesu nyei youz naaic Yaakopv niaa. Hnangv mbuo Ging-Sou fiev gorngv, Mv zeiz lorqc, mv zeiz lorqc, fin-saeng, ganh dauh aqv, ganh dauh aqv. Yie gorngv, Ganh dauh ninh yie mv hiuv niaa, yie haiz aqv. Gorngv yiem Janx-Kaeqv deic-bung. Yie gorngv, Ov, dauh yie mv gaengh haiz jiex, dauh mv gaengh hiuv jiex. Yie gorngv, Naaic gaax haiz haaix dauh gorngv? Ninh gorngv, Zunh taux Vietnam daaih niaa, haaix dauh gorngv jienv niaa, Yesu nyei youz njiec Janx-Kaeqv deic-bung daaih benx Janx-Kaeqv mienh, daaih zunh jienv doz cuotv. Ninh mbuo hnangv nor mbuox yie oc. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, Yie mv haiz jiex, yie mv hiuv duqv jiex. Mv baac yie gorngv mbuox ninh mbuo, Se gorngv hnangv nor lorqc nor, yie hnamv daaih, yie sienx daaih gorngv naaic benx mv zien nyei njaaux aqv. Mbuo Ging-Sou mv gorngv taux m'dauh. Mv baac nqemh wuov deix Ging-Sou ganh yaac gorngv, yaac ganh nyungc gorngv, mv hnangv gorngv Yesu. Ganh nyungc gorngv. Ninh mbuo gorngv mbuox yie gorngv ninh mbuo njaaux Yesu nyei youz m'dauh jauv njaaux jienv mingh njaaux taux Vietnam aqv. Ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv maaih jaav nyei Giduc oc. Camv nyei daaih laengz gorngv ninh benx Yesu, yaac nduov mienh camv nyei gan ninh mbuo, ei ninh mbuo nduov, ei ninh mbuo njaaux. Dongh wuov Yesu nyei gong-zoh mbuo nyei ziangh hoc, yaac maaih camv nyei daaih laengz nyiemc gorngv ninh mbuo benx Yesu, yaac daaih nduov duqv mienh camv nyei gan ninh mbuo. Yaac duqv gan nyei wuov deix yaac gan mi'aqv, yaac ndortv mi'aqv. Wuov deix lingh wuonh yaac zuqc nduov liuz aqv. Hnangv nor yie gorngv mbuox mbuo, ih zanc yaac jiex daaih nyei mbu'ndongx yaac maaih, ih zanc yaac maaih, wuov ndaangc yaac maaih, da'faanh Yesu mv gaengh daaih nyei ziangh hoc. Weic haaix diuc zoux nor nduov? Caux gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac luoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Ong sienx fim yangh nyei jauv, lorz ziangx maengc gengh aqc nyei, maaih hungh hec zuqc fangx Ziouv, ziouc dingc oix duqv Ziouv laengz bun nyei, longc sienx fim sienx taux daauh, buangh longc fai ziouc. Weic haaix diuc zoux nor nduov? Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo nyei sienx fim naaic maiv zien nor, yaac mv maaih haaix dauh korv-fiqv mbuo nyei, mv maaih haaix dauh oix longc mbuo nyei, mv maaih haaix dauh nduov nduov mbuo nyei. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo nyei nqox naaic mv ziangh horngh, mv ndin mv naatv pli plaaix nyei, yaac mv maaih haaix dauh juv, yaac mv zuqc nzauh heix. Meih mingh ndongc haaix lauh nzuonx daaih yaac daaih guonx guonv wuov biauv coux hnangv. Se gorngv mbuo nyei auv yaac daaih maiv nyei jaax-zinh lueiz nyei, yietc nyungc yaac zoux mv cuotv gueic gueiv you ndau, mienh camv zungv mv oix taux fatv nyungc, mbuo yaac mv zuqc nzauh heix. Mv baac se gorngv mbuo nyei nqox guai nyei, nernh nyei, longx nyei, kuv nqox, mbuo auv nyei guai nyei, nernh nyei, kuv auv, mingh haaix ndau yaac mienh yaac mbueic jieqv nyei, mienh yaac oix nduov nyei, mienh oix zorqv nyei. Mbuo nyei sienx fim mienh muoz-doic, mbuo nyei sienx fim mv maaih zien sienx fim, mv maaih dauh korv-fiqv mbuo nyei. Ndau mienh yaac mv zuqc nduov mbuo. Zeiz ga'naaiv jaav nyei njaaux naaic mv mingh nduov dongh wuov mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix, kungx nduov mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv, weic zuqc mbuo maaih nyei sienx fim ninh mbuo hiuv nyei. Mbuo nyei sienx fim zien nyei, mbuo sienx fim Ging-Sou gorngv, da'yietv Bide Sou wuov da'7 zaang wuov ninh gorngv, naaiv se gorngv taux sienx fim, mbuo sienx fim naaic buangh camv nyungc aqv. Buangh liuz baengc seix liuz aqv yaac mv zieqc. Buangh liuz zinh nyaanh daaih nduov mbuo yaac mv guangc mbuo sienx fim mingh zunc. Buangh liuz nqox, buangh liuz auv nduov mbuo yaac mv mingh guangc mbuo sienx fim. Buangh ziex ziex nyungc liuz aqv. Ih hnoi mbuo se maaih nyei sienx fim naaic, Saadaan korv-fiqv nyei, jaav nyei mienh korv-fiqv nyei. Mbuo lomh nzoih duqv njoux mv deix, lomh nzoih maaih sienx fim deix, mbuo mv zuqc korv-fiqv nyei, mv zuqc korv-fiqv mbuo nyei. Lomh nzoih yie a'hneiv meih maaih zien sienx fim. Meih a'hneiv yie maaih zien sienx fim. Haaix dauh mv maaih mbuo korv-lienh haic, weic zuqc mbuo maaih daaih mbuo korv-fiqv haaix dauh nyei. Mv baac dongh mv maaih deix ninh korv-fiqv nyei, ninh mbuo nduov meih nyei ndortv naaiv. Yie gorngv zaqc mbuox mbuo, mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo benx haaix dauh. Mv baac ninh mbuo yiem wuov nyei jauv-louc, yietc hnoi nduov meih, yietc hnoi leih go deix, yietc hnoi leih go deix, yietc hnoi leih go deix oix muangx Ging-Sou nyei waac, yietc hnoi go yietc mbiec, yietc hnoi fatv yietc mbiec, duqv mietc nyei dorngx. Ninh mbuo hnangv naaic zoux. Daaih hnangv naaiv lorqc, weic haaix diuc ninh mbuo zoux jaa nyaanh? Weic zuqc ninh korv-fiqv zien nyaanh zoux daaih nduov zien nyaanh ndortv jaax-zinh. Weic haaix diuc naang ninh oix zoux ninh nyei dueiv daaih benx gu'nyuoz? Weic zuqc ninh korv-fiqv haic dauh gaengv. Ninh oix bun nyungc nduov dauh gaengv daaih benx ninh lungh hmuangx hnaangx, benx lungh aanx hnaangx, benx lungh ndorm hnaangx, mbuo yie mv hiuv. Mienh zoux jaav daaih benx Giduc, weic zuqc ninh mbuo oix mbuo lingh wuonh ndortv deic nyuoqc. Jaav nyei ndutc. Orv, mienh muoz-doic, naaiv mbuo za'gengh za'gengh yaac laengz zingh naaiv fin-saeng gorx camv haic. Naaiv orqc, hnamv daaih za'gengh nyei tengx duqv mienh muoz-doic hoqc naaiv Ziouv nyei waac camv nyei. Naaiv jangx mbuo haiz naaiv diuh nzung gorngv taux wuov mbuo nyei sienx fim, wuov mbuo maaih sienx fim mbuo zuqc hinc cuotv. Mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv taux zien nyei sienx fim. Hnangv naaiv orqc, yaac maaih jaav nyei sienx fim nyei. Zien nyei sienx fim se hnangv haaix nor? Zien nyei sienx fim, sienx Ziouv Tin-Hungh nyei zien nyei sienx fim se nangh nyei. Se gorngv mbuo maaih zien nyei sienx fim nor, mbuo maaih hnyouv a'hneiv nyei oix doqc Ging-Sou, orqc, maaih hnyouv a'hneiv nyei oix zunh kuv fienx, maaih hnyouv hnamv mienh, naaiv nyungc aqv zien nyei sienx fim zoux cuotv daaih. Nor mbuo haih gorngv ga'sie yie maaih sienx fim nyei, mbuo laaic duqv mbuo maaih nyei. Mv baac ih hnoi bun mbuo seix mangc gaax mbuo nyei sienx fim. Gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo za'gengh hnamv Ziouv nyei fai? Se gorngv mbuo gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo oix muangx Ziouv nyei waac, mbuo oix a'hneiv nyei gan jienv Ziouv nyei waac zoux nyei fai? Se gorngv mbuo gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo hnamv ganh dauh nyei fai? Se gorngv mbuo gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo yiem weic Ziouv Tin-Hungh zoux kuv sic nyei fai? Naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux, maiv zeiz gorngv maaih daic nyei sienx fim. Naaiv nor, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo zaah mangc gaax gorngv mbuo nyei sienx fim se nangh nyei sienx fim fai daic nyei sienx fim. Se gorngv daic nyei sienx fim se maiv lamh longc, mv baac mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh wuov mbuo corc maaih maengc ziangh jienv ih hnoi naaiv, se mv gaengh zaih jiex ndaangc, bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac, bun Singx Lingh aengx dimv mbuo nyei sienx fim nangh daaih. Nor hnangv naaiv orqc, mbuo maaih zien nyei sienx fim nor, maaih norm hnoi mbuo oix duqv buangh Ziouv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh yietc liuz nyei njien-youh nyei yiem wuov aqv. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv taux wuov norm leiz-baaix faam nor mbuo aengx buangh jiex oc. Dorngx maiv kuv yiem nyei dorngx longx haic. Se gorngv mbuo sienx duqv longx, Ziouv duqv buangh, Tin-Hungh zanc-zanc yiem wuov zuov jienv mbuo. Ih zanc mbenc ziangh zipv sienx ninh nyei mienh, aengx maiv lauh taux ziangh hoc mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maiv lauh taux ziangh hoc mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Yiem wuov yie oix baaux nzung ceng Zaangc Diex. Yiem tin-dorngh mbuo a'hneiv zien njien-youh, yietc liuz maiv zuqc butv baengc yaac maiv nzauh, weic zuqc